Yarbay Erdem kaçmaz. Rahat Erdem. Komutanım, asmalardaki operasyonumuz başarıyla tamamlandı. Ateşe denilen terör zanlısı sağ olarak ele geçirildi. Elinize sağlık. Dermanı yakaladık mı? Maalesef komutanım. Kaçmayı başardı. Belli ki gizli tünellerin birisinden çok önceden alanı terk etmiş. Bu hiç iyi olmadı. Planladıkları büyük terör eylemine ait elimizde bir bilgi var mı peki? Var komutanım. Karargah olarak kullandıkları yeri bulduk. Her şeyi yok etmişler. Ama ülkemizin kara sularına kaçak yolla soktukları bir gemi olduğundan şüpheleniyoruz. Ne amaçlıyorlar peki? Patlayıcı yüklü olduğunu tahmin ediyoruz komutanım. Hemen Genelkurmay'a ve deniz kuvvetlerine bildirelim durumu. Acil kodlu bilgi geçelim. Geminin rotasını, cinsini, ismini ne biliyoruz? Karargâhtan çıkan delilleri incelemeden hiçbir şey söyleyemiyoruz komutanım. Tamam Erdem. Biz hemen iletişime geçelim. Sen harekat merkezinden Sizinden bir yer ayrılmasına tekrar bağlanacağız. O gemiyi gerekirse kara sularımızda gömeriz. Yine de tehlikeli bir noktaya yaklaştırmayız. Emredersiniz komutanım. Ne kadarımız kaldı? Çok değil. Fark edilmemek için temkinli ilerliyoruz. Olsun. Fark edilsek de bir sorun yok artık. Yeterli zamanımız olacak nasıl olsa. Değil mi kızlar? Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Biri daha layığını buldu. Aynen aga. Biri daha hapishaneyi boyladı. Bakalım sonu nereye varacak?
şu telefonu ya. Allah Allah. Hemen sorgulanması lazım. Merak etmeyin. Kontroller biter bitmez alırız sorguya. Eğer siz de sorguya girmek isterseniz gerekli ayarlamaları da yaparım. Çok iyi olur. Biz de birazdan hastaneye çıkıp geliriz. Tamam yarbayım. Bize müsaade. Hastaneye kadar ambulansa eşlik etmemiz lazım. Elinize sağlık. Keşke yakalamakla bitseler. Çok güç kaybediyorlar Yavuz. Merak etme. Erdem yarbayım haklı. Böyle böyle terörü bitireceğiz inşallah. İnşallah. Harekat merkezinde bekliyorum. Bütün timi topla. Emredersiniz. İzmitli'den haber var mı? Aşıktan ses çıkmadı. Bir arayalım komutanım. İzmitli'nin telefonlara. Aşink iptal. Buyurun komutanım. Aşık ne yaptın aga? Bir ses çıkmadı. Kardeşimize bir şey olmadı değil mi? İyi mi kötü mü? Bir haber vermedin bir şey. Dur oğlum dur bir adam konuşsun. Komutanım Tahir şu anda ameliyatta. Hayati tehlikeyi atlattı. Ben burada bekliyorum. Ama kolun durumu ne olur bilmiyoruz tabii. Ne diyorsun ya? Hayati tehlikesi yokmuş. Oh Ama koldan sebep hala ameliyattaymış. versene mi? Dur bir dakika. Aşık. Emredin komutanım. Biz Erdem komutanımla geleceğiz birazdan hastaneye. Kendine gelene kadar ayrılma oradan. Bir şey olursa da bize haber ver. Emredersiniz. Ya çocuğun koluna bir şey olursa yıkılır ya. Kadere bak ya. Hemen karalar bağlamayın. Hayati tehlikeyi atlatmış çok şükür. Kol da iyileşir. Dayanıklı çocuk İzmitli. Kol yerindeyse hiçbir şey olmaz. Aslan gibi çocuk. Hadi harekat merkezine. Komutanım, Efendim? Nazlı'yla konuştunuz mu hiç? Aradım ama cevap vermedi. Ne oldu ki? Ben de suyu aradım, açmadı da. Belki siz Nazlı'yla konuştuysanız beraberlerdir diye. Allah Allah. Acaba başlarına bir şey mi geldi? Ne oluyor? Komutanım, Feyzullah suyu aramış, cevap vermemiş. Ben de Nazlı'yı aradım, o da cevap vermedi. Tedirgin olduk, bir şey olmuştur diye. Hemen evham yapmayın. Duymamışlardır. Ben de Bahar'ı arayayım. Beraberlerdir belki. Açmıyor. Komutanım, başlarına bir şey mi geldi acaba? Belki sinemaya gitmişlerdir. Operasyona çıkacağımızı biliyorlar. Sinemaya gideceklerini sanmıyorum. Dışarıdalarsa duymamış olabilirler. Abi hepsi mi? Yani ne bileyim. Erdem Yarbayım'a söyleriz. Güler ablayı arar. O biliyordur. Tamam komutanım. Ben yine bir kere suyu arayayım, bir sorayım. Tamam. Çalıyor mu? Açmıyor. Açmıyor abi. Allah Allah. Hadi, hadi çabuk. Yürü. Yavaş be yavaş. Yürü diyorum sana. Ya kızım kızım. Çekil şuradan. Gel. Yavaş. Ne yapıyorsunuz be? Nasıl insanlarsınız siz? Ne istiyorsunuz bizden? İyi misin? Ya bunlara insan demek insanlığa hakaret be. Hayvansınız siz, hayvan. Ulan siz dermana dua edin. Yoksa şuracıkta gebertip leşinizi denize atardım. Biz ona ancak beddua ederiz. Öleceğimizi bilsek bile git ona öyle söyle. Sen geç şöyle. Ya bırak! Ya siz bize bir tokat attınız diye biz yerden kalkamayacak mıyız sandınız ha? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz be? Yetmem ha. Gebertirim seni. Duydun mu beni? Gebertirim seni. Ya öleceksin, bıraksana be! Ya ne yapıyor? Tamam bırak. Öleceksin. Aslında amacım öldürmekti ama... Şimdi sırası değil.
Alın götürün şunları. Yürüyün, geçmiş olsun. Tamam, bırak, tamam, bırak. Çek elini. Bırak. Yavaş. Yavaş ol hayvan. İyi misin? Neredeyiz? Ne yapacaklar bize? Öldürecekler mi? Yok. Öldürmek isteseler çoktan öldürürlerdi. Hayır, neredeyiz biz? Nereye götürüyorlar bizi? Bilmiyorum. Tamam. Önce sakin olmamız lazım. Nasılsa Yavuzlar durumu öğrenince bizi kurtarmaya gelecekler. Ama önce sakin olmamız lazım, tamam mı? Kurtaracaklar değil mi? Kurtaracaklar. Tabii kurtaracaklar. Ya biz neleri atlattık, değil mi? Yok. Biz o adamlara pabuç bırakmayacağız. Ben hala sizin kadar cesur olamıyorum. Engel olamıyorum kendime, alışamıyorum. Su, tamam. Sakin ol. Geçecek. Tamam mı? Güven bana. Ne olursa olsun dayanacağız. Umudumuzu hiç kaybetmeyeceğiz. Tamam mı? Kızlar, hadi gelin. Sucu. Tamam mı? Umudumuzu hiç kaybetmeyeceğiz. Geçecek. Ateşe'nin yakalanması kötü olmuş. Eğer konuşursa geminin yerini söyleyebilir. Zannetmem. Ben gerekli tedbirleri aldım. Radar karıştırıcılarımız da devrede. Sayın Ateş'e bir gün dayansa yeter bize. O kadar da dayanacaktır zaten. Boşuna Medusa'nın başına geçirmediniz adamı. Öyle değil mi? Sen öyle diyorsan sorun yok. Planımızı aksatacaksa başka önlemler almamız gerekebilir. Gerek yok bence. Zaten tutulduğu yere ordu yığmışlardır şimdi. Boşuna uğraşmayalım. Dikkat çekmeye gerek yok. Tamam o zaman. Senden haber bekliyoruz. Benden haber alamazsınız artık. En iyisi televizyonları açın, oradan izleyin. Bütün şehri başlarına yıktığımda ortalık fena karışacak. Hallettiniz mi? Hallettim. Dediğin gibi kapattık oraya. Kızları hemen öldürecek miyiz? Zaten ölecekler. Benim istediğim hemen ölmemeleri. İyi olur. Zaten hepsi manyak. Dersini verdim zaten. İyi etmişsin. Geminin muhtemelen karasularımızda seyrettiğini tahmin ediyoruz komutanım. Üs olarak kullandıkları yerden ele geçirdiğimiz deliller maalesef bu ihtimali güçlendiriyor. Deniz kuvvetleri bütün birimleriyle arama tarama çalışmalarına başladı. Ama böyle bir eylem planlıyorlarsa gemiyi bulmamamız için tedbir aldıklarını düşünüyoruz. Karasularımızda şu an yüzlerce gemi seyir halinde. Elimizde daha sağlam bir ipucu olmazsa bulmamız zorlaşabilir Erdem. Biliyoruz komutanım. Bize bilgi verecek bir elimizde tutuklu var. Planladıkları bu terör eylemini yöneten şahıslardan birisi. Sorgusu yapıldı mı? Şu anda hastanede kontrolleri yapılıyor komutanım. Biz de istihbaratla iletişim halindeyiz. Sorgusuna girmek için gerekli görüşmeleri yaptım. Eğer bu gemi düşündüğümüz gibi patlayıcı yüklüyse, iyi bir rüzgar yönü ve hava yoğunluğu hesabıyla boğaza 50 kilometre kala bile patlatsalar, milyonlarca insan bu durumdan etkilenebilir. Ellerinde geliştirilmiş şar bombasıyla olduğunu biliyoruz komutanım. Niyet ettikleri eylem buysa büyük bir felaket olabilir. Ama önleyeceğiz komutanım. Sana ve ekibine güvenimiz tam Erdem.
Şu an bölgeye müdahale edebilecek konumda olan tüm unsurlarımızın dahil edildiği olası bütün durumlara yönelik harekat planlarımızı hazırlayalım. Gerekli emirleri ivedilikle yayınlayalım. Sürekli iletişimde kalıp Allah'ın izniyle bu belayı da başımızdan savacağız. Emredersiniz komutanım. Elimizde bulunan, bölgede konuştuğu operasyonel unsurlara emir verin. Hemen harekete geçsinler. Gemi bulunur bulunmaz etkisiz hale getirilmesini sağlayın. Emredersiniz. Gel. Yüzbaşı Kantar. Bütün donanma birliklerini harekete geçirin. Derhal. Emredersiniz komutanım. Oturun arkadaşlar. Allah Allah. Ne oldu komutanım, bir sorun mu var? Güler'e ulaşamıyorum. Kaç defadır arıyorum, açmıyor. Ben de Bahar'a ulaşamadım. Suyla Nazlı'ya da ulaşamıyoruz. Komutanım kesin başlarına bir şey geldi. Polisi mi arasak acaba? Dur, sakin ol. Hemen ortalığı karıştırmayalım. Gidip bakalım komutanım. Çok iyi olur. Hemen bakalım. Avcı, sen de Keşanlı ile Güler ablayla Bahar'ın evine git. Komutanım biz de Feyzullah'lara gidelim. Belki bir şey buluruz. Tamam. Yavuz, biz de Ateşe'nin yanına gideceğiz. Az önce komutanlarımızla konuştum. O gemiyle ilgili Ateşe'den öğreneceğimiz en ufak bir bilgi hayati önem taşıyor. Hemen çıkalım komutanım. Siz de hemen işiniz biter bitmez buraya dönün.
Durum çok ciddi. Emredersiniz komutanım. Hala bulamadılar. Radarda bir şey var mı? Yakınımızda gemi yok. Yukarıdan da bilgi aldım, bir falan da gözükmüyor. İyi. Ateşe direniyor demek ki. Ne kadar zamanımız kaldı? 5 saat sonra İstanbul'u etkisi altına alacak bir patlama için yeterli mesafemiz olacak. 5 saat. İyi, saatlerinizi ayarlayın o zaman. Ne kadar daha burada duracağız? Bizimkiler gelene kadar. Hadi Feyzullah. Hadi aşkım, hadi. Güler abla. İyi misin? İyiyim var. İyiyim. Anneciğim iyisin değil mi? Ağrın falan var mı? İyiyim ben Nazlı. Ya bari bir su falan bir şey getirselerdi ya. Hamilesin bir de. Ben iyiyim de su pek iyi değil gibi. Ya kapalı alanlarda böyle korkum var da nefesime hakim olamıyorum böyle. Tamam canım. Sakin ol. Derin nefes alıp ver. Burnundan al. Olmuyor. Tamam, tekrar deneyelim. Bir tane daha derin bir nefes burundan al. Hepimizi öldürecekler değil mi burada? Canım benim bak, bunları düşünürsen olmaz ama. Güzel şeyler düşün. Feyzullah'a düşün. Hah? Bize nasıl tanıştığınızı anlatsana. Biz mi? Tamam. Biz... Feyzullah'la... Tamam o zaman. Tamam. İlk önce ben anlatayım. Biz Erdem'le ilk defa asansörde tanışmıştık. Daha doğrusu kalmıştık. Nasıl ya? Öyle. Ben dişçiye gidiyordum. Yüksek bir binada. Asansöre bindim. Sonra birisi pardon dedi. Elini kapıya koydu. Hatta çok sinirlenmiştim. Ne var ya, bir sonrakine binsen ne olur falan diye böyle içimden. Hah, sinirimi kime çektiği belli oldu. Sonra? Sonra işte yukarıya doğru çıkmaya başladık. Çıkıyoruz. Pat dedi. Asansör yarıda kalmaz mı? Ay, benim ödüm kopardı ya. Benim de. Ben kapalı alanda kalamam ki. Bir de asansör. Aynen. Nasıl korktum biliyor musunuz? Çığlık atmak istiyorum fakat atamıyorum. Yanında hiç tanımadığım bir adam. Öleceğim korkudan. Babam yapmıştır kesin kahramanlığını. Yapmaz mı? Çok sakince döndü. Hanımefendi, korkmayın. Acil butonuna bastım. Birazdan gelirler. Dedi demesine de ben de onu duyacak hal mi var? Ben bitmişim. Birden böyle üşüme geldi. Fakat donuyorum. Çok korkmuşsun belli. Bahar, ben hayatımda öyle korkmadım. Sonra ceketini çıkardı, bana verdi. Asker olduğunu söyledi.
Hatta bana bir anısını anlattı. Böyle ölümle burun buruna geldi. Çivi çiviyi söker demiş yani. Aynen. Çok teşekkür ederim. Kapalı alanda kalınca böyle oluyorum. Aslında hiç bilmemem gerekirdi asansörü ama işte. Korkunu yenmek istedin yani. Keşke hiç denemeseydim. Yani korkulacak bir şey yok. Yani basit bir arıza. Düşecek olsa çoktan düşmüştü. Ne güzel teselli ettin ya. Yani bizim yöntemlerimiz biraz farklıdır ama Biz derken? biz işte yani askerlerin. Asker misin? Evet. Teğmenlerden kaçmaz. Ben de Güler. Memnun oldum Güler. Şu anda mı? Ne kadar soğukkanlısın maşallah. Ben sana bir askerlik anımı anlatayım mı? Ciddi misin? Evet yani vaktimiz bol. Geçen yıl daha komando okulundan yeni çıkmışım. Bindirdiler bizi bir helikoptere. Attılar bir kırsala. İşte teröristlerin mühimmat depolarını arıyoruz. Birer birer patlatıyoruz bunca falan. De ki bunlar geldiğimizi anlamışlar. Bir tanesini tuzaklamışlar. Eyvah. İçeri bir girdik, daha bir adım attık. Atar atmaz tak, arkadaşımızın biri mayına bastı. Hissettik ama dışarı çıkamıyoruz. Arkadaşımızı içeride bırakamayız çünkü. İçerisi karanlık, etrafımız komple patlayıcı dolu. Yani ayağını bir çekse parça parça olup oraya gömüleceğiz. Ay Allah'ım sen koru. Sonra ne oldu peki? Nasıl kurtuldunuz? Yani işte 3 gün bekledik, uyumadık. Arkadaşımın ayağı mayındaydı, öyle bekledik. Dışarıda da teröristler bekliyor, çevreyi sarmışlar yani. İşte destek gelip kurtarmasa, yani arkadaşım bir dakika daha dayanamaz herhalde. Sağ salim kurtulmuşsunuz ya. Önemli olan o. Ya öyle tabii. Çıktık Allah'a şükür. Yani çıkılıyor. Ya elbette beterin beteri var. Ama anlatmak istediğim o değil. Yani umudunu kaybetmezsen eğer, korkularını da yeniyorsun bir şekilde. Teşekkür ederim çok. Vazifemiz ne demek? Yani babam da ne romantiktir ne romantiktir. Aa, romantiktir tabii. Allah Allah. Ama tamam boş ver sonra. Sonra 2 saat falan kaldık orada. Ne diyorsun ya? Daha doğrusu kalmışız. Ben daha 10. dakikasında Erdem'e aşık olmuştum bile. Ay. Zaman nasıl geçti anlamadım ki. Anne ne alemsin ya. Hayat işte. Güzelim. Nasılsın? Daha iyi misin? Ha? Komutanım. Çıktı mı ameliyattan? Çıktı komutanım. Yeni odaya aldılar. Az önce kendine geldi. Nasıl durumu? İyi komutanım. Ameliyat iyi geçti. Ama kol biraz kritik tabii. Ne olacağı belli değil. Yapma ya. Tekrar çok geçmiş olsun. Sağ ol Eylem. Hadi bir görelim. Ben sizi yukarıda bekliyorum o zaman. Görüşürüz. Dur ne yapıyorsun dur. Nasılsın Tahir? İyi misin? Yaşıyoruz işte komutanım. Çok sağ olun. Daha iyi olacaksın değil mi Aşık? Aynen komutanım. İyi olacak inşallah. Doktor kolun durumu kötü dedi komutanım. Bir daha kullanamayabilirmişim. Dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar. Sen önce bir iyileş, o kolun da eski haline gelir. Ben şu askerlik hayatımda neler gördüm. Kimler ne yaralar aldı, sonra tabura geri döndü. Aynen öyle. Daha ne çatışmalara gireceğiz oğlum beraber. Sen bir kendine gel. Ne yapar ne eder çalıştırırsın o kola. İnşallah komutanım. Yakaladık mı Derman'la Ateşe'yi? Ateşe'yi yakaladık, Derman kaçtı. Yaşıyor mu? Yaşıyor hastanede.
Konuşturmaya geldik. Oh be komutanım. Neymiş şu halime. Keşke canımı verseydin de o dermanı yakalasaydık. Sen şimdi bunları düşünme. Dinlenmene bak. Biz sonra geliriz. Aynen. Buralardayız. Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın. Tamam? Çok sağ olun komutanım. Amca kolay gelsin. Sağ olasın yeğenim. Nasılsın? Teşekkür ederim sen. Sağ ol amcam. Doktor Bahar Hanım'ı biliyor musun sen burada oturuyor? Biliyorum burası. Heh. Onu hiç gördün mü bugün? Polis misiniz? Neden sordunuz? Askeriz abicim biz. Bahar Hanım'ın eşinin de arkadaşlarıyız. Ulaşamadık kendisine de merak ettik. Bir bakmaya geldik. Allah Allah. Hayırdır inşallah? Hayır amca hayır. Sen gördün mü hiç onu söyle. Yok vallahi görmedim. Sabah bir sipariş vardı. Getirdim ama evde yoktu. Bu saatlerde işte olur, evde olmaz. Neyse sağ ol amcam, kolay gelsin. Sağ olasın. Çal aga çal. Böyle de alacaklı gibi. Çal çal. Yok işte. Kırsak mı acaba? Keşanlı niye kıralım? Yavuz komutan anahtar verdi. Ha, doğru diyor ya. Aç hadi aç. Kilitli bu kapı. Eve hiç gelmemiş gibi. Bahar evde misin? Yenge evdeysen sakın korkma. Mücahit ben. Sesimizden tanır zaten. Niye korksun ya? Ya ne bileyim. Uyuyorsa falan. Sen istersen bir arka tarafa bak. Bahar. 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 Allah Allah. Yok, evde yok. Aynen. Ev temiz. Sakat bir şey olmaz inşallah ya. Hadi hızlıca bir yerden komutanımın evine bakalım. Hadi. Boncuğum. Boncuğum. Su. Su! Boncuğum. Boncuğum. Feyzullah temiz mi orası? Temiz. Su! Abi yok. Evi de mahvetmişler. Feyzullah bu dağınıklık hayra alamet değil. Nazlı'nın telefonu. Abi kızları kaçırmışlar. Polise haber verelim. Gözünü seveyim hadi. Suyu arasana. Çalıyor. Buralarda bir yerde sesini duyuyorum. Ama nerede? Buldum abi. Buldum. Abi ne yapacağız? İkisi de telefonunu burada unutmadı ya. Kesin başlarına bir iş geldi. Abi bir baksana bir şuna. Boya fabrikası. Eski boya fabrikası.
Su bize ipucu bırakmış. Ondan telefonu uzaklamış buraya. Ya da bizi tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Abi ne fark eder ipucu işte ya. Abi nerede bu boya fabrikası? Söyle hadi gidelim hadi. Hadi abi. Karabayır'da bir tane boya fabrikası var. O da yıllar önce kapatıldı. Oraya mı götürdüler acaba? Abi hadi gidelim gözünü seveyim hadi. Dur sakin ol. İlk önce bizimkilere sonra da komutana haber verelim. Hadi abi gözünü seveyim acele et hadi. Karabataklar bir şey buldu mu acaba? Söyle Karabatak. Buldunuz mu bir şey? Keşanlı. Kızları kaçırmış olabilirler. Ne diyorsun aga? Eve geldik. Bir her taraf darma duman. İkisinin telefonu da burada. Bahar'la Güler abla da açmadı zaten. Su telefonuna bir şeyler yazmış. İpucu bırakmaya çalışmış sanırım. Eski boya fabrikasında olabilirler. Biz de geliyoruz hemen oraya. Hadi. Hadi abi. Hadi gözünü seveyim hadi abi. Füzma sakin ol. Ne oluyor, haberler kötü mü? Aga herhalde kızları kaçırmışlar. Ne diyorsun oğlum sen? Yürü, yolda anlatırım, yürü. Demek kendine geldin. Komutan, ben hep kendimdeyim zaten. Ama siz değilsiniz galiba. Beni bu şekilde daha ne kadar burada tutabileceksiniz? İstediğimiz kadar. Kimse akıbetini bilmiyor, merak etme. Sen çok cesur bir askersin. Ama sadece cesursun. Öyle mi? Aha. Çünkü burada kuş uçsa haberimiz olur bizim. Yani çoktan bir diplomatik kriz başlamıştır bile. Devletimiz birazdan birkaç tane istihbarat adamını yollar beni almak için. Senin devletin var mıydı ya? Hangi ülkeye hizmet ediyordun sen? Dur, ben söyleyeyim. Hiçbir ülkeye. Paraya ve teröre. Değil mi? O yolladığınız belgelere güveniyorsanız yanılıyorsunuz. Benden vazgeçemezler. En büyük hatanız işte böyle kendinizi vazgeçilmez sanmak. Şimdilik gelen giden yok ateşe. Bak kolunda kelepçe. Benim ülkemde, benim devletimin hastanesindesin. Yani boşuna yorma kendini. Burada kuralları biz koyarız. Yani komutanım diyor ki... Şimdi biz seni burada boğsak... Raporuna da beyin travması yazsak... Sonra da gidip kimsesizler mezarlığına gömsek... Hiç kimsenin haberi olmaz diyor. Yapamazsınız. Yapamazsınız değil, yapmayız. Ama bu seni rahat bırakacağımız anlamına gelmiyor Ateşe. Söyleyeceksin. Geminin ismini, cismini, nereden nereye gidiyor hepsini söyleyeceksin. Gemi mi? Ne gemisi? Bak benim ayarlarımla oynama. Ya Yavuz, ayar dedin de şu televizyonun ayarlarını yapsak mı? Ben akşam haberlerini kaçırmak istemiyorum. Eğer doktorlar izin verirse merkezimize götürüp uygun bir ortamda sorgulamasını yapabiliriz. O kadar vaktimiz olmayabilir. Senin anladığın dilden konuşacağız. Anlaşıldı. Ben de merak etmiştim zaten. Neden bu kadar kibarsınız diye. O gemiyi bulacağımızı biliyorsun. Sen yerini söylesen de söylemesen de. O yüzden konuşsan çok iyi olur. Ya komutan, elinde koskoca ateşe var. Sen bana gemiyi mi soruyorsun? Nedir ki? Ben nereden bileceğim ne tür bir gemi, nasıl bir gemi? İçinde bomba yüklü olan bir gemi. Muhtemelen Derman'ın da içinde olduğu bir gemi. Derman. Derman bir terörist. Bense bir diplomatım. Kusura bakmayın ama sorularınızın cevabını yanlış yerde arıyorsunuz. Eğer beni kaçırarak Derman'a ulaşabileceğinizi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Seni kaçırmadık, tutukladık. Derman'ı da tutuklayacağız. Ülkemize, milletimize kim zarar vermek isterse
Hepsi aynı kaderi paylaşacak. Başarılar. Ha, Yavuzcuğum. Babana selam söyle. Onunla yarım kalmış bir hesabım var. Efendim Karabatak. Haberler kötü komutanım. Feyzullah'la beraber evden çıktık şimdi. Kızlar kaçırılmış olabilir. Güler ablayla Bahar da evde yok. Ne diyorsun sen? Komutanım ikisinin telefonu da evdeydi. Belli ki bir arbede olmuş. Her taraf darma duman. Neredesiniz? Komutanım suyun telefonunda bir mesaj buldum. Eski boya fabrikası yazıyor. Büyük ihtimal bize ipucu bırakmaya çalıştı. Biz de şimdi oraya gidiyoruz. Emniyete haber verdiniz mi? Verdik komutanım. Ekip yönlendirecekler. Ama biz de gidip bir bakmak istedik. Tamam. Bir şey bulursanız emniyete haber verin. Beni de haberdar edin. Emredersiniz komutanım.